later. Jadi ini keadaan 3 hari setelah unboxing ya. Bisa dilihat tuh tanahnya terlalu lembab karena di hari pertama sorenya itu kita ada melakukan penyiraman dengan maksud hari kedua itu mau dijemur. Tapi berhubung di sini hujan, jadinya hari ketiga deh baru bisa dijemur. Ini ada beberapa yang layu karena terlalu lembab dan kurang terkenanya matahari. Daun bagian bawahnya mengering juga, tapi nggak apa-apa, setahu kita itu wajar. 1 week later. Oke, jadi ini 1 minggu setelah unboxing, bisa dilihat semuanya udah pada seger ya. Tapi ada satu kaktus yang mulai busuk bagian bawahnya dan satu lagi yang sudah layu banget. Tapi overall bagus sih, bisa bertahan selama di perjalanan dari Bandung ke Sumatera. Sepertinya kita bakal order lagi untuk nambah koleksi ke Succulent kita. Dan kedepannya mungkin kita akan order kaktus juga deh. Jadi pada saat unboxing ada 2 succulent yang sejenis, kita jadikan satu karena potnya kurang dan sekarang sudah dipisah karena ada pot yang kosong. Dan yang ini seperti yang bisa kita lihat sudah mulai tumbuh cabang baru loh. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, follow Instagram kita juga.